Y continuamos aprendiendo el himno nacional de Guatemala en lengua de señas. Pues tus hijos valientes y altivos, lo vamos a hacer de esta forma. Tus hijos. La seña de hijos en el himno nacional es en esta posición. Hijos, ¿verdad? Porque es la forma de nacimiento de un bebé. Tus hijos. Valientes y altivos. Valientes lo vamos a hacer de esta forma. Valientes, como fuertes. Valientes. Y altivos, acá. Altivos. Otra vez. Pues tus hijos valientes y altivos que veneran la paz cual presea. Lo vamos a hacer en esta posición. Que veneran, que respetan. Es la R en ambas manos. La mano derecha por acá y la mano izquierda más abajo. Que veneran la paz. Vamos a hacer la letra P por acá. Y paz terminamos con la letra Z. ¿Sí? Otra vez. Que veneran la paz, cual presea. Lo vamos a hacer por acá. Los dedos en esta posición y hacemos acá. Cual presea, porque es un honor, sí, es como un galardón acá. Cual presea. Nunca esquivan la ruda pelea. Vamos a hacer nuestra letra N con la mano dominante y vamos a hacer acá. Nunca. Parecido a la seña de jamás, la que vimos en el video anterior, uno de los videos anteriores. Acá. Nunca. Por acá, nunca. Esquivan la ruda pelea. Tu mano izquierda por acá y la mano derecha, pues va a hacer referencia a que está esquivando. Esquivan, ¿sí? Acá. Esquivan. Esquivan. La ruda pelea. La fuerte. La fuerte pelea. ¿Sí? Otra vez. Que esquivan la ruda pelea. Si defienden su tierra y su hogar. Sí cuidan, ¿sí? Sí cuidan su tierra. Por acá, ¿se recuerdan de la seña de tierra? Tierra y hogar. Hogar. Comenzamos de esta forma, haciendo referencia al techo y la mano termina por acá. Sí defienden su tierra y su hogar. Ahora vamos a practicar esta estrofa que llevamos por acá y es pues tus hijos valientes y altivos que veneran la paz cual presea. Nunca esquivan la ruda pelea. Si defienden su tierra y su hogar. Los esperamos en los próximos videos.